Okay, two people remanded by Ibadan court for allegedly unleashing four dogs on police. Omo, this one dey burst brain, 'cause wetin happen? Why be say, but first, make we ask before we start to dey talk anything. Shebi the dogs dey okay? Shebi nothing happen to the dogs, abi? Ehen, now make we start to dey talk about the gist now. So they unleash dogs on police people. Wetin the police people dem do? E fit be say they don start their own wahala again. You see these people wey dey wear black? Anything wey concern them, I no even dey put mouth, 'cause omo, their matter just tire everybody. The way they dey behave, eh, you know, you go just dey ask yourself, wetin be this one? Which kind behavior be this one na? But anyhow sha, hope say the dogs dey okay o, na wetin we just wan know. Billion talk say wetin police go find for there in the first place? Okay, normally dogs no dey like rats. Did they go there without a warrant? Okay, normally dogs no like rats. Una dey call people wey dey wear black uniform rats. I no just understand why una go dey call them rats na. And e fit be say they don go there without warrant o. You know say e get sometimes wey be say these people wey dey wear black, they go just dey do things. You go just dey wonder wetin these people dey take before they come outside. Abi these people dey plan this thing, say they go behave this way so that they go fit achieve this thing wey they dey find. 'Cause I no just understand. They are really, I no know whether na me o. I no know whether na me o, but these people dey put on black uniform. This black force, I no wan call their name, so make no be like say, ah, na me drag them o. I no drag anybody o. But you see these people dey wear black uniform. E get some things wey they go just dey do like this, eh. You go just dey wonder whether these people dey smoke for backyard, come out, come dey do these things wey they dey do. 'Cause they don't even act like they are in the force at all. They dey do their things differently. Like, once you see them, you go know say na them, they don carry their wahala come again. You go just dey wonder wetin dey happen. How you take dey do this thing, eh, brother? How you go just sit down, you go do this thing like this instead of doing it that way? But you see these ones wey dey wear green? No, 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 no. These ones wey dey wear green, no, no, their own is different o. No try them at all. No try them at all o. 'Cause like this, eh, be like say those ones, na them be the koko, na them dey, like, dey mean business. How you go see person wey dey wear black uniform, im belle go pass the uniform sef, and you go just dey wonder. So if criminal stuff come now and your attention is needed, how you wan take run? How you wan take run go meet them? How you wan take run go do this one? This one you go jog. These people on black uniform, e be like say na where they dey keep retired people. Once they don see say you don dey tire, don dey tire for this thing force, they go just carry you go put for black uniform dem. Make you just dey there, cash out, then comot. Once you cash out, you comot. Once you cash out, you comot. 'Cause I no just understand why be say we go get that kind people, and yet the rate at which criminal acts dey, e dey the tip, like, e dey choke for neck. And now una don drag people go court because say they unleash dogs on you. Una get luck say no be crocodile dem unleash on you people sef. Una no for even get mouth come and come talk say na this thing, crocodile dem unleash on you people. 'Cause for una for dey hospital by then na, how una wan take complain to una oga? How they wan take carry them go court? Sha, I just pray say the dogs dey okay o. Na my own koko be that o. Make e be say nothing do the dogs. The dogs dey okay. They go comot. They go comot from the court. Then they go come, the people, the boys dem go come meet the dogs for house. Nothing go do the dog o, abeg. 'Cause those ones, I think na dem serious pass these ones sef wey dey wear black. Dera talk say Nigerian and cruise. So if na US now, person go get mind unleash dogs as well. Okay. Kali talk say arrest warrant dey or not? If no, na self-defense o. They could be bandits wearing police uniforms, okay? Hope nothing happened to the dogs. Exactly my question o. Hope nothing happened to the dogs. Normally, we know say this kind thing no suppose, like, e no fit happen for outside country. Who born you? Which dog wey you get? But the thing is that they dey respect themselves for there. Na why this kind insult no fit come their own side, because people get maximum respect for where dem dey. Na why this kind thing no suppose happen. Okay, but Nigerians dey always insult themselves, talk more of insulting another person. Anyhow sha, na so the matter take reach our ear. So make we tell una wetin dey sup. And abeg o, no forget to like and comment. We don carry una come another one sha. On to the next one, sharparly sharparly as e dey hot, we dey drop am for una. Make e no full. Canada again slashes foreign student intake to stop bad actors. Omo o, hey, this one don tire everybody, abeg o. Okay o, no be una fault o. Na the government of my country wey disenfranchise us, na im I blame. Enter this year o, next year fit hard, omo. They have gotten enough immigrants. They need small time to wrap it up and close the borders. We know the game plan, don't worry. Imagine half of Nigerians abroad. One day our country will be great and we will not have to worry about other countries' immigrants number. Okay. Official talk say zero panic. God bless the Federal Republic of Nigeria and the good people of Nigeria. Okay. Election strategy to please Canadian citizens because they don't want immigrants anymore. Election strategy. He is standing for election and doing everything possible to be pleased by his people. I am a chosen here in Canada. Me in Canada just observing. Omo. Anyhow sha. Okay, e no concern who dey sell fish pie. Very expensive country and so cold, still dey shackle. We don turn actors. Wetin visa dey fly up and down be like film. Omo, if you don comot, e sure for you. If you never comot, don't worry, try other countries if e no go reach you. But this country wey be say any Nigerian, e be like say population of the people wey dey there na Nigerians o, 'cause hey, half of the populations there suppose be Nigerians, 'cause Nigerians na dem japa for that country, na dem full for that country. Like the plenty wey dey for that country, half of Nigerians wey dey for Nigeria here, all of them dey there. And e fit be say they don dey query the presido one or two, dey tell am say one kind one kind, say make e no dey allow people, say this kind this kind thing, this one do this one, this one do that one. So na why e no wan dey accept any immigrant again. E be like say very soon sef they go block their borders. Omo, e come be say na now wey be say I don already dey plan my things, they wan come close border. Make una open the border o. I am a chosen. Who are you? Open that border by fire, by force. Okay, my country people, na so e take reach us for mouth o. Say make we come tell una wetin dey sup for Naija. And abeg, no forget to like and comment o. No forget to share also. There's love in sharing. And don't forget to turn on the notification bell to get the first class gist of what is happening.